Bonjour, c'est Fabiola, heureuse de vous retrouver dans de belles vibrations d'amour, de réussite, de succès et de bien-être. Voici une prière d'exorcisme très puissante qui a fait ses preuves et que je qualifierais de miraculeuse. Prière à effectuer le matin, le midi et le soir jusqu'à ce que votre problème soit réglé. Et en général, c'est assez rapide. Elle est dite par une personne de cœur qui parle neuf langues, qui est aussi professeur de latin. Et c'est une prière en latin. Prenez le temps de bien vous mettre dans un endroit tranquille, d'allumer une bougie blanche pour appeler la lumière par la lumière et écouter attentivement. Vous pouvez aussi mettre cette prière en route quand vous partez de chez vous, que vous allez faire les courses ou que vous sortez de la maison, pour exorciser aussi les mémoires des pierres et ce qui serait dans votre maison sans que vous le sachiez et qui pourrait ennuyer votre champ d'énergie ou, malgré vous, commettre des effractions dans votre sphère souveraine. Je vous embrasse, je vous aime, écoutez attentivement et ensuite partagez la vidéo pour que tout le monde sur terre, toutes les âmes qui souffrent puissent en profiter. Je vous embrasse. Exorcizamus te omnisimundis spiritus. Omnis satanica potestas. Omnis incursio infernalis adversarii. Omnis legio. Omnis congregatio et secta diabolica. In nomine et virtute Domini Nostri Jésus Christi. eradicare et fugare. ad Ecclesia, ab animabus ad imaginem Dei conditis, ac pretioso divini agnis sanguine redemptis. Non ultra audeas, serpens calidissime, decipere humanum genus, Dei Ecclesiam persequi, ac Dei electos executere, et cribra sicut tritricum. Impera Tibideus Altissimus, cui in magnatua superbia te similem aberi aduc presumis, qui omnes homines vul salvos fieri, et ad agnitionem veritas venire. Imperat tibi, Deus pater, imperat tibi, Deus filius, imperat tibi, Deus spiritus sanctus, imperat tibi, Maestas Christi, eternum Dei verbum caro factum, qui pro salute generis nostri tua invidia perditi, Humilia vit semet ipsum factus, obediemus que ad mortem. Cui ecclesiam suam edificavit supra firmam terram. Et portas in feri adversus eam, numquam quam est se prevalit uras edixit. Cum ea ipse perman surus, omnibus diebus, usque ad consumationem seculi. Imperativi sacramentum crucis, omnium quae fidei mysteriorum virtus. Imperatibi excelsa Dei genitrix Virgo Maria QUAES superbissimum caput tuum a primo instanti IMMACULATAE et sue conceptionis in sua humilitate contrivit Imperatibi fides sanctorum apostolorum Petri et Pauli et caeterum apostolorum Imperatibi martyrum sanguis ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio Ergo, drago maledicte et omnis legio diabolica, Ad juram uste per Deum vivum, per Deum verum, per Deum sanctum, per Deum qui sic delicit mundum, ut filium suum unigenitum daret, ut omnis qui credit in eum non pereat, sed abeat vitam eternam. Cessa d'ecipere humanas creaturas, et isque aeterna imperditionis venenum propinare. Desine ecclesia ino et eius libertati laqueo singi Va de satana, inventor et magister omnis falesiei, hostis humanei salutis. Da locum Christo, in coni il invenisti deo peribus tuis. Da locum ecclesiae uni, sanctae, catholicae et apostolicae, quam Christum, Ipse, acquisivit sanguine suo, humiliare subpotenti manu Dei, contremisse et effuge, invocato a nobis sancto et terribili nomine Iesu, quae min ferit remunt, qui virtutesce lorum et potestates et dominationes subjectae sunt, quae en cherubin et serafin in defesis vocibus laudant, dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Domine Exaudi meam et clamor meus atteveniat. Dominus nobiscum et cum spiritu tuo. Deus Kelly, Deus Terrae, Deus Angelorum, Deus Arcangelorum, Deus patriarcharum, Deus Prophetarum, Deus Apostolorum. Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum, Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem. Qui anon est, Deus praeterte, nec esse posset esse nisi tu creator, omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis, humiliter majestati gloriae tuae supplicamus ut ad omni infernalium spiritum potestate lacueo, decepcione et nequitia in os potenter liberare, et in colune mes custodire digneris. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Ab in sidis diaboli, libera nos domine. Ut ecclesiam tuam secura tibi facias libertate servire. Te rogamus audinos ut inimicos santa ecclesiae humiliar et digneris te rogamus audinos ne reminiscaris domine delicta nostra vel parentum nostrorum ne quo vindictam sumas de peccatis nostris pater noster qui in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in celu et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis odie, et demite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus, debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos amale. Amen. Magnificat anima mea dominum et exulta spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Et que enim ex hoc beatam medicent omnes generationes, quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies imentibus eum. Fecit potentiam in brachios suo, Dispersit superbos, vos, mente cordis sui, deposuit potentes de et exultavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Sus kepit Israel puerum sum, recordatus miserie cordiae suei. Sic ut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in seculae gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti, sic ut erat et nunc et semper, et in saeculae saeculorum. Amen. Exorzis amuste, omnis imundes Spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute domini nostri Iesus Christi. Eradikaré et e fouugaé a dei lésia, a animabus a imaginem dei conditis, ak pretizo divini agnis sanguinèemptis. Nonultra Audea, serpentskalidis simé, d’equipperre humanum genus, Dei egléian persecui, Ak deiektos exeutere, et kribrare sicou tritricum. Imperat Deus Altissimus, cui in magnatua superbia te similem aberi aduc presumis, qui omnes omines vult salvos fieri, et ad agnitionem veritas venire. Imperat Deus Pater, imperat Deus Filius, imperat Deus Spiritus Sanctus, imperat tibi Maestas Christi, eternum Dei verbum caro factum qui pro generis nostri tua invidia perditi humilia vit semet ipsum factus obediemus quae ad mortem qui ecclesiam suam edificavit supra firmam terram et porta sine feri adversus eam numquam quam esse prevalit uras edixit. dixit cum ea ipse permanus omnibus diebus usque ad consumationem seculi Imperativi sacramentum crucis omnium quae fidei mysterio rum virtus. Imperativi excelsa Dei genitrix Virgo Maria, quae superbissimum caput tuum a primo instanti, IMMACULATAE e sue conceptionis in sua humilitate contrivi. Imperativi fides sanctorum apostolorum petri et pauli, et caeterum apostolorum. Imperativi martirum sanguis, ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio. Ergo, drago maledicte et omnis legio diabolica. Ad juram uste perdeum vivum, perdeum verum, perdeum sanctum, perdeum quisic delicic mundum, ut filium suum unigenitum daret, ut omnis qui credit in eum non pereat, sed abeat vitam aeternam. Se sed equi pere humanas creaturas, eisque a eternam perditionis venenum propinare, desine ecclesia ino et eius libertati laqueo sindi Va de satana, inventor et magister omnis falesiei, hostis humanei salutis da locum Christo in conil in venisti de operibus tuis da locum ecclesiae uni sanctae catholicae et apostolicae quam Christum ipse acquisivit sanguine suo humiliare su potenti manu dei contremisse et effugue invocato a nobis sancto et terribili nomine Iesu quam inferit remonte qui virtutes celorum et potestates et dominationes subjectae sunt. Quen cherubin et seraphin in defesis vocibus laudant. Dicentes. Sanctus, sanctus, sanctus dominus Deus sabaot. Domine, exaudi orationem meam et clamor meus ad te veniat. Dominus nobiscum cum Dominus nobiscum et cum spiritu tuo. Deus Kelly, Deus Terrae, Deus Angelorum, Deus Archangelorum, Deus Patriarcharum, Deus Prophetarum, Deus Apostolorum, Deus Martyrum, Deus Confessorum, Deus Virginum, Deus qui potestatem abes, donare vitam post mortem, requiem post laborem. Quia non est, Deus praeter te, nec esse posset esse nisi creator, omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis, u militer majestati gloria et uae supplicamus. Ut ad omni infernalium spiritum potestate, laqueo, deceptione et nequitia in os potenter liberare, et in colune mes custodire digneris. Per Christum Dominum Nostrum, Amen. Ab in sidis diaboli, libera nos domine. Ut ecclesiam tuam secur a tibi facias libertate servire, te rogamus, aodinos, ut inimicos santa ecclesiae humiliare digneris. Te rogamus, aodinos. Ne reminiscaris domine delicta nostra, vel parentrum nostrorum, neque vindictam sumas de pecatis nostris. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis odie, et demite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus, debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos amale. Amen. Magnificat anima mea Dominum, et exulta spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancilae suae. Ecce enim ex hoc beatam medicent omnes generationes, quia fecit mii magna qui potens est, et sanctum nomen eius et misericordia eius a progenie in progenies est imentibus eum. Fecit potentiam in bracius suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes decede, et exultavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit in anes. Suscepit Israel puerum sum, recordatus miseric cordiae suei. sicut locutus est ad patres nostros abraham et semini eius in seculae gloria patri et filii et spiritus sancti Si erat et nunc et semper et in seculae seculorum amen